Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita kat naggapo. Kani pagayam akayat na ti pawagan ni tinaga na Bernabe. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Mabain aklakuma amang ipadrama dito'y padas ko. Ngam impatulod ko latta tabareng adda maagsaw nga adal dagiti dumdumheg. Iti agdama balo akon. Kat irugik ti agsalaysay idi si bibiyag pay ni bakit ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Bernabe. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tare, anusan tanda ito'y sitsiriya nga ipulutan. Ay, kahit mayatan da ito'y pare. Importante, adda arak. Impanaw mo't nga mintay, buwakaw nga anak ko tayo nasilwak nga abuyo. Dagitay kat barkada na napada na mo't lang asanger ti mapan na pinaramanan. Ay, well, nalabsak iti agsapa iti ayan da istong. Amadama ti payubyub na. Una, sinapsapa nakit din nga impantay abuyo ijay. Kunak nga itunok ngam saan kanon, tagayam ipanaw na. Bayamon pare. Una na, malakit din. Rugyan tamatan ti agsat. Oh, anda ka magaman, bakit? Eh, pasensya ka na mare, no? Sinapsapa min tinaginom ka ni kumpare. Ay, unay kayo matin. Ay, Agpada kayo manin anabarta kini Johnny. Inton kon agrikyar kay tuman ako nakon. Ha? Agrikyar? Abay, anya ka matiga po nang agrikyar kami. Una, no ipakat naman ng kinabarumbado na. sana bali mare. Adda ak a referee. Ay, unay kayo. Makaungit kan saan, bakit? Sana bali, sa kunti makamo. Kumpare, ang tapi na ba tiyo? Ibusan tapay. Sige. Nagawit ka pa ilang. Di ka pa ilang naturo kita yan dagiti kakaduam anang pulutan iti aboyo. Ay na, mangrugi kay man ako nakon. Nagbasit la aba, nagtipagrikyaran yung agama. Nasakit tinakam mo. Tasan mo naramanan. Hay, panawa mo ta amam, Johnny. Inka maturugan. Kit na awan ti sir Bim nga anak. Ibaga matatang magsubliak. Tinakiyawid dagiti nagtulangan mi. Nagbastos ka matan nga anak. Ay, sus! Anay ko, salbag ka lakay! Gusto na ita! Nagsabi na yun, adwa! Hawanan ba hindi anak mo? Nagsakit tingiwat ko, dinanog na. Dayta ti kagurgurak nga aramid yung agama. Di kay laagbain ka dagiti kaaruba. Da kayo laang ti agama nga agbin-bin nukseng. Bastos kit di day dyan niya. Awan respeto na kanya nga mana. Nagpadaan nyo nga agama. Ay namatayak iti konsumisyon ga po kada kayo adwa. Agawid to lang day dyan ni. Agsagana kanya. Anya kamutan Bernabe. Apay, di yala ka din maikat day ta aramid jo iti anak mo. Ano makainom kayon katagrikyar kayaw. Nakatangtang sitmet nga minday dyan ka nakamanang. Malamot lakan ka Na. Nungay ko mga minliklikan nyo ti aginom iti arak, tapno maliklikan ti panagsubang yung agama. Mayat mo't no saan kayo ang nakainom? Ngam no nakainom kayon ay... Awanan, di yun ammo ti lubong yaw. Agpada kayon ana sa iro. Ni manang met. Nagpay sumat.
Kakaasi ni Emi iti kastangar aramiden yung agama. Isu nga agbalbaliw kayo. Bakit? Ibingayan nakmamat iti naglakwam iti saba. Kano iso di pinagmarket ko. Inggatang kun a iti abasto. Anyangay ko mati kwarta. Ay, di ka man bakit? Nakita nga dakarga ti walit mo, idi kalman. Anya? So ngay kan nakmamat iti paggatang ko iti sigarilyok. Oray, 200 lang. Alamatan Nanang, doy kanyo ni tatang hindi kwarta. Ikandak mo't Anya? Agtal na ka man dita. Johnny. Ingka makipurdiya no kayat mo nga da kwartam. Kat ingkamot nga ron makipurdiya tatang. Anya. Ay, unay kayo mutin adwa. Dita kay manlangan. Nene, pare. Inyag bumutan dito kalapaw ko ti arakan pulutan. Uwan pare. Tadito itan nga ginom. Ijay ko mabalay. Ngam addatay sumangkalanggong nga putot ko. Amang ano jak makapagtepal kat madisnog ko pa'y. Ay, sos. Alang nga ron may mayat nga ron no dito yung agpaiso ti paginuman ta. Uwan man. Di bali ta addaday ta inalak nga arak nga inuman ta. Apaw, nagkanasan pare. Alang nga roden, mga lakan iti danom kan baso, tarugyan tan ti aginom, tani, mumaluman. Eh, kan una pare. Kanya nga iti linuto mamasida. Adem pablad ko dita abalatong. Sinagpawak iti bulong ti parya. Napay nga awan mat na naimas ang mailuto na sidain. Anyangay ko matinaimas ang mailuto. Kat di ka mat amo ti agbirok itinaimas ang mailuto. Naa. Linibas mo pa'y nga inala jay kakaiso na akwarta. Napan mula inying inom. Sa ita, agbirok ka itinaimas ang masida. Ano anya ti adda dita ang nailuto. Inak man lang makipanganan ije balay da manang wanda. Umayak man makipangan manang. Apay, awan makan iti balayo. Awan nga rod na imas asidaan. Jak maalimon ti inapoy no pinablad lang abukal anasagpawan iti bulong ti masida. Piya kumamat no adda ti uray talo lang nga islay sa karne. Adamat nat da itay asidaan may. Sinigang abangos. Oh, apaw. Aday taati mako na amasida. O sige man nga rod manang ta inakmangan. Sige, ingkalatan ni kusina. Ngam kalpasan na makapangan ka. Agsarita ta, Bernabe. Apay, talaga ka din, nga awan pa nagbalbalim mo. Lumaklakay ka, naading ko. Apay manen na yamanang. Awan ka din at talaga ti asim iti asawam. Dawatam lang nga rodan iti kwarta. Ita, libasang paylaang ti kakaiso na nga iduldulin na akwarta. Naa. Tanagipulong gayam ti bakbaketan. Ay na, Bernabe. Imbes at tulungam ko mati asawam nga agbirok iti pagbiagyaw. Ay ngamsan mo't. Kakaasi ang mapan agbirbirok iti ila ko na. Tapnula ang agkakwarta. Ngam anya nga iti aramidam. Unay daytan nga itsuram Johnny. Tengat aldaw, ngam nabartek ka. Apay ka di tatang. Adda ka di ti oras ti rumbang panaginom. Nita. Da kayon tupay. Agsapa pa ino datu makat aginom kayon. Itiram man ang ti kinabastos mo. Ni tatang masuron kat ibagbagag lang ti pudlo. Nita. Amangan gid no. Adda pa'y kwarta dita anapati. At tinakaw yung kanina nang. Ikanda man gid de. Tinak mangalay ti pagsangwan ta. Tagsango taman. Maminsan tatang. Saan yun nga ulitan ti mangtakaw iti kwarta ni nanang? Nita sang kaulit nakit din nga ibagbaga. Madingarod tayo dyan ngay naramid no tatang. Dumawat ka. Ikan na ka.
Di good. Hanggang mo saan? Ay, saan ka nagtagaw, tatay? Di ka pala sumardeng iti datang ibagbagam dyan, pasubsubang kan. Eh, padasam at tatang. Apadasan gaya, ma'am. Dahitoy man. Ano ko? Awanan Di ko ka na iti matrasan bainanak. ka. Awan ka din at talaga tinabati apa nagbabain nyo nga agama? Ibatanak ko nagtaikak iti pagnakmanday tangawan ng pain nga inanak. Gustoon ko maparay. Ha! Ala, iba tamanggal. Apay, ti ko na atrasak. Nita, Bayamon pare. Houston! ibatanak pari dalog. Ala, ibatamon ti asawag dalog. Kastamot kang kamaryo. Ibatam ni Jane. Ang mare. Ibatay nyo idatag laban dangaging gat kay kayat na. Sige! Ang ginudas kayo! Konsumisyon kayo! Konsumisyon! Ne, Ha? apay mare. Sa... Ne, mare. Bakit? Ita, naragsakan iti napasamak iti kabsat mi. Naatake, gapo iti aramid yung nga agama. Pakawanan da ko, ma. Jakmat nagayatan ti kastoy ang mapasamak iti asawak. Ayatak unay ni Amy. Ay ayatem? Nupod no nga ay ayatem. Saan ko maakas jay tinapasamak ken kuana? Gapo iti aramidyo. Natay gapo iti aramidyo. Amok abasol ko. Ngam pangasyo. Tasaan nyo kumang ipabasol kanyak ti ipupusay ti asawak. Basol mo! Tano saan agapo iti kinairresponsablem nga ama ken asawa. Adayo ang mapasamak ti kasjay. No nagbalin ka kumaapagwadan nga ama, dimakkel ko maanasaya at nga anak ni Johnny. Manang Remy. Nagbalin akas jay ni Johnny. Gapo ta iso ti makitkita na nga aramid mo. Awan sir-sirbim nga ama ken asawa. No idi pa'y lako mangamin adimngag ti kapsat ko iti bagbagak. Saan ko maakastoy tinagbalin agkasat na? Pangasyo manang. Husto ko man. Saan nyo ko man adagdagan pa iti sakit amarikriknak. Isurot min ni Johnny iti panagawid mi. Iso no iso ti kunayo manang. Tano dito'y laeng. Awan latamukon. Amangan no umalaken ka nga awan nasaya at aturong tibiyag na. Ha, amangan no pumadaken ka nga aglaklakay a dinuduldog ti aramid na. Saan ko mamatakas ti panagsasaoyo manang? Masaktan ka? Kat pudnumot dagiti ibagbagak. Agyaman kakit di ah. Tasa ula ang timang mangeg mo kanyak. Manang. Agyaman ka. Tasaan kami akasken ka. Tano saan? Amangan no si marunukan iti kabsat mi. Apay asak ti pabasulan da ng patay ti kabsat da manang. Saan mo ang mababalaw ida, Bernabe? Tauray siya ka mismo. Nasakit tinakam ko kan ka. Anya. Tano saan ko maaga po iti aramid mo? Iti aramid yung agama. Adayo ko maakas jay, ti mapasamak. Manang. Kanayon ka abagbagaan idi. Ngam di mo ipangpangag dagiti ibagbagak. Ay gamanyangay nga rod. Napasamak ti amin. Ti aramidam ita. Awatem as si papakumbaba dagiti ibagbagada. Saan mo asakitaan? Tapod numot nga minapimusay ni Amy. Gapo iti konsumisyon na kada kayo nga agama. Naatake, gapo kada kayo. Makiturog ak man pa'y dito'y balayo manang.
Kas lang mabuti nga ngagmaymay sa balay. Tanya ko mati pagbutngam. Ang mga nusublyan dakdag iti kakabsat ni Amy alalaki. No plano da ka, Balson. Idi pa'y kumakalkal pastitabon. Basta dito yak pa'y lahing manang, iti sumagmamano alawas. Ala, ay kadwan Open da iti balay may. Ay ngam, pangasig. Tawan aginom dito iti arak. Nga uray may sala abote, manang. No kunak nga awan. No kayat mo ti aginom. Agawid ka iti balayo. Tauray aginom ka, aginggat kay kayat mo. Sidsiderek ti bagik aging gaita. Tapudno adakkel ti basol ko itinasapa nga ipupusay ti asawak, Mr. Lonely. Duan atawan tinapalabas, ngem nasakit lat at tinakam dagiti kakabagyan ti asawak kanyak. Ti anak ko, adalatamet iti puderda. Ket damag ko ana isardeng nameten ti panagin inom na iti arak. Kastain ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Bernabe. Agyamanak pagayam Bernabe, iti dayto apakasaritaam. Saan tayo ako kwa ti biag tayo? Anyaman nga oras ket ipulang tayo daytoy iti namarswa. Nalabit iti dayta awagas ti panangipulang ti asawam iti biag na. Akat ala, ituloy mo kuman ti agbalbaliw, akas iti panagbalbaliw ti anakyo. Ituloy mo met ti agbalbaliw tapno maurnos ti linangin nyo nga agama. Sapay la kumangarod, takasta. Tapno naragsak, ken agtinulong kayon to nga agama para iti panagbiagyo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Bernabe. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.